Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Aslak Jensen, Eqqartuussisoqarfik Sermersuumiit pineqaatissinneqarnermi kingorna, suliaq Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut suliassanngorteqqinniarlugu aalajangerpoq. Suliallu naammassivinnissaata tungaanut Inatsisartunit sulinngiffeqarniarluni Inatsisartut allattoqarfianut qinnuteqartoq Siumumit nalunaarutigineqarpoq. Inatsisartunut ilaasortaq Aslak Jensen siorasaarisimasutut Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi januaarip 17-ianni pisuutinneqarluni eqqartuunneqarpoq. Eqqartuussinerup inerneraa pinerluuteqaqqissappat ulluni 20-ni pineqaatissinneqarsimasut inissiisarfianniittussanngortinneqassasoq. Pineqaatissiissut Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut ingerlateqqissallugu Aslak Jensen aalajangerpoq. Ilutigisaanik Inatsisartut sulinerat akornusersorniarnagu suliat naammassineqavinnissaata tungaanut Inatsisartunit sulinngiffeqarniarluni Aslak Jensen aalajangertoq Siumut tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Taamak kissaateqarsimavunga isumaqarama uannut tunngassuteqartut Inatsisartut sulinerannut akornusersuissanngitsut. Eqqartuussivitsigut uannut tunngasumik suliaqartoqartillugu pissusissamisoornerutippara suliap naammassinneqavinnissaata tungaanut sulinngiffeqarallaruma. Neriuppunga nunap eqqartuussisuuneqarfiani suliaq ingerlaqqippat pinngitsuutinneqassallunga, taamallu siunertaqarlunga suliamik ingerlatitseqqissimavunga. Aslak Jensenip taamak aalajangernera eqqortuusoq aammalu aalajangernera tusaatissatut tiguneqartoq ataqqineqartorlu Siumut siulittaasuata Erik Jensenip tusagassiuutinut nalunaarummi taama allappoq. Allarluinnarmut saassaagut. Sisimiuni utoqqaat angerlarsimaffianni Qupanummi najugaqartut sulisullu amerlasuut coronavirusimik tunillanneqarsimapput. Tunillatsissimasut amerlagaluartut coronavirusi atupiloorneqanngitsoq angerlarsimaffiup pisortaa oqarpoq. Utoqqaat angerlarsimaffianni Qupanummi najugaqartut 43-upput sulisullu 67-iullutik amerlasuullu coronamut tunillatsissimapput. Najugaqartut affai sinnerlugit tunillatsissimalernikuupput, sulisullu aamma affai sinnerlugit tunillatsissimalersimallutik. Tunillatsissimasut amerlagaluartut angerlarsimaffiup pisortaa toqqissisimavoq. Peruluttoqanngilaq, takusinnaavara akiuussutissalersuisimaneq sunniuteqarluartoq. Oqitsuinnarmi ilaasa atorpaat soorlu malugerpiarnagu soorlu kakkilertallutik. Najugaqartorli ataaseq ippassaq anernilussimavoq silaannalersuullu atortariaqarsimallugu. Iltituleraluariarluni ullumi nammineq makitalerpoq atorunnaarpai. Angerlarsimaffiup najugaqartui taakkununngalu sullissisut. Kviktestinukua taakkua tupaallatsitsinngaatsiartut. Sooq taamak amerlatigisut tunillanneqarsimanersut apeqqutigiganni Peter Mattaaq oqarpoq namminneq misissuinermikkut aatsaat takusinnaaleritsik amerlasuut tunillanneqarsimasut. Ippassaq kviktesterigatta. Taava tassani paasillutigu najugaqartut affai sinnerlugit takussutissaqartut. Tunillaassuunnerlu pinaveersaartinniarlugu assigiinngitsutigut iliuuseqarnerarput. Uku tunillatsissimanngitsut kaammattorpagut iniminneeqqullugit. Ilaqutaasullu nalinginnaasumik pulaartarnerat killilerneqarpoq. Sapinngisamik sapaatip akunnerat aggersoq marlunni pulaanngikkallarnissaat tamaanga kaammattuutigalugu. Pisariaqavitsilluguli pulaartoqarsinnaanera mattutivissunnginnerarpaat kaammattuutigaluguli sapinngisamik ikittunnguit kisimik isertassasut. Taavalu soorunami illersuutit maleruagassallu malissagaat. Kisianni aamma nalunngilara pikkoriffigereertorujussuuaa tamanna. Najugaqarfimmi sullissinerup naammaginartuutittuarnissaa upalungaarsimaffigigitsik Peter Mattaaq oqarpoq sulisut tunillatsissimanngitsut pisarnermit sulinerutilaartarlugit. Ikinnerulaarlutik, arpannerulaarlutik, taavalu aamma inussaarutivinnermi, sulisussaarunnermi, sulisut sulinerulaarsinnaanissaat aamma upalungaarsimanertut atorpagut tiimeqarnerulaarlutik taamatut aaqqiissuteqarnikuulluta aamma. Utoqqaat angerlarsimaffianni pisortap aamma oqaatigaa tunillaassuunneq qanga siaruartilersimanersoq ilisimanngikkutsik. Oqaatigalugulu ilisimallugu sapaatip akunnerata naanerani arlallit nuffaserlutik aallartissimasut. Covid-19-imik tunillanneqarsimasut marluk napparsimmavimmi uninngasut ataasinngormat toqupput. Napparsimasup aappaata coronamik tunillanneqarsimasup nappaat allat toqqutigaa. Napparsimasorli alla covid-19-imik tunillanneqarsimanerminik toqquteqarpoq. Nunatsinni nakorsaaneqarfik taama nalunaaruteqarpoq. Coronamik tunillanneqarsimasut napparsimmavimmi uninngasut ippassaq nalunaaqutaq marlunngortoq 12-uupput. Qulit Nuummiipput, marlullu Aasianniillutik. Piniartut saniatigooralugulu piniartut kattuffiisa Naalakkersuisut nunatta kitaani aappaagumiit inisattassiisalerusunnerat akuerinngilaat. Nuummi inuussutissarsiutigalugu piniartoq Karl Anders Skifte aamma akerliuvoq. Siunissini. Niisanniarluta aallarutta tassa takujuaannartarpagut. Pisaqarnissatsinnut apeqqutaaginnarpoq qanoq anorlertigalunilu imaritsiginera, 35-nik ukiulik Karl Anders Skifte oqarpoq. Piniarnermut nalunaarsukkat naapertorlugit kitaani Kommuneqarfik Sermersuumi siorna 993-inik niisapput. NAMMCO-p ilisimatuussutsikkut ataatsimiititaliaata kommunimi tassani aappaagu pisassat amerlanerpaamik 490-iunissaat innersuussutigaa. Taakku ikippallaartut piffissamilu sivikitsuinnarmi nungunneqassasut piniartoq isumaqarpoq. Qaammatip ataatsip iluani 490-it nunguttussaapput, Karl Anders Skifte oqarpoq. KNAPK-p niisanik killilersuerusunneq innersuussutiginagulu akueriuminaatsippaa. Piniartut takusartagaat naapertorlugit nunatsinni niisaqarnerulersimasoq kattuffik isumaqarpoq. Savalimmiut siorna nunarsuarmi peqqinnissamut suleqatigiiffimmut WHO-mut ilaasortanngornissamik qinnuteqarput. Kalaallit Nunaat taamaaliussappat qanoq akeqassava? Misissorneqartariaqarpoq, Kalistat Lund nalunaaruteqarpoq. Ilaatigut WHO corona pillugu ilisimasanik katersisimavoq paasissutissanillu paarlaasseqatigiittarluni. Massakkut Kalaallit Nunaat suleqatigiinnermut ilaanngilaq. Kisianni naalagaaffiit peqatigiit peqqissutsikkut peqatigiiffiannut ilaasortaaneq sumik periarfissiissava? Aamma aningaasaliissutinut naleqqiullugu imminut akilersinnaava? Naalakkersuisut tamanna misissussavaat. Kalistat Lund nunalerinermut imminut pilersornermut nukissiutinut avatangiisinullu naalakkersuisoq nalunaarpoq. Coronamut tunillatsissimanerluni nammineq misissuutit antigentestinik taaneqartartut kommuninut nassiussuunneqarnissaat Naalakkersuisut neriorsuutiginikuuaat. 700-ullu sinneqalaartut Qeqqata Kommuniata tigusimavai. Coronavirusimik tunillatsittut piffissami kingullermi amerlasoorujussuanngormata Naalakkersuisut kommunillu sapaatip akunnerata matuma siuliani isumaqatigiissutigaat nammineerluni misissuinissamut atortussat antigentestinik taaneqartartut kommuninut nassiunneqassasut. Tikinnikuupput 725. Naalakkersuisut kommunillu isumaqatigiissutigisimavaat innuttaasut sanngiinnerusut misissuisarnermi salliutinneqassasut. Borgmesterilli kissaateqarsimapput pingaarnersiuineq nammineq aalajangissagitsik. Taavalu taakkua sulisutsinnut paarsisussanut, utoqqaat illuanut, angerlarsimaffimmi ikiortinut taavalu meeqqerivinnut sulisunut taakku siammarternikuupput. Kommunip pingaarnersiuinermini sullissiviit ingerlaavartuarnissaat qulakkeerniarneqarsimasoq atugarissaarnermut pisortaaneq oqarpoq. 765 amerlannginnamik suliffeqarfigigatta 1300 sulisulik taamaammat pingaarnersioqqaarnikuuvugut immikkullu aamma iniminniinikuulluta peqarniassagatta sulisut tamakkerlugit testertuarsinnaanissaat pissutigalugu. Antigen-testerutit kommuninut siammarneqartussat 300.000-iussasut nalunaarutigineqarnikuuvoq. Kommuni assi ataasiakkaamut qassiussanersoq suli tigusaqarnikuunngilagut, aamma taakku utaqqiallarpagut. Taakku kisianni utaqqiinnarnerit sulisutsinnut aamma illersuiniarluta immikkut pisinikuuvugut 6000-inut sulisutsinnut atugassianik taakkua Qeqqata Kommunia pisivoq. Siusinnerusukkut Naalakkersuisuniit oqaatigineqaraluarpoq nammineq misissuutinik akeqanngitsumik innuttaasut akissaatikinnerusut tuniorarneqarnissaannut kommunit isumaginnittuussasut, tamannali inatsisitigut tunuliaqutissaqanngimmat kommuninit isumagineqarsinnaanngitsoq kommuniniit oqaatigineqarluni. Nicki Berthelsenillu tassunga tunngasoq suli paasisaqarfiginnginnerarpaa. Kommuni tusagaqarnikuunngilaq toqqaannartumik, tusagassiuutitigut aamma uagut tusagaqaannarnikuuvugut, massakkut utaqqiallaannarpugut qanoq Naalakkersuisoqarfimminngaanniit taakkua kikkuussanersut, suussanersut, kommunini isumaqatigiissuteqarniarnersut aamma utaqqiinnarpagut. Coronartut amerlanerat pissutigalugu innuttaasut qanimut takunngikkaluarlugit kommunip sullissinera aamma periarfissaajuaannartinniarlugu sulillutik atugarissaarnermut pisortaaneq oqarpoq. Sullissineq allatut inissikkallarparput, inuttaa naapinngikkaluarlugu telefonikkut, Skypekkulluunniit, Teamsikkulluunniit naapittalernikuuvugut innuttaasut. Coronaviruseqarnerluni nammineq misissuutit, soorlu imaattut, Namminersorlutik Oqartussanit kommuninut ilaat akissaatikinnerusunut akeqanngitsumik aaneqarsinnaanngorniassammata nassiussuunneqassasut Naalakkersuisut sapaatip akunnerata siuliani oqaatigaat. Ukuli tassa misissuutit atornissaat pingaaruteqarunnaartoq Naalakkersuisut tusagassiortunik ataasinngormat katersortitsinerminni oqaatigaat. Sulinermik inuussutissarsiutillit kattuffiata siulittaasuata Jess G. Berthelsenip tamanna paatsuunganartippaa. Uku antigen-testinik aamma taaneqartartut atorlugit coronaviruseqarnerlutik nammineq angerlarsimaffinni misissorsinnaavat. Taakkuli atorneqarnissaat pingaaruteqarunnaartoq peqqissutsimut naalakkersuisuugallartup Mimi Karlsenip ippassaq ataasinngornermi oqaatigaa. Corona tuniluuttorujussuuvoq. Taamaammallu aamma pissutsit taakku allanngorneranni aamma pisussat allanngorput. Uanga nakorsaanerup oqaatigivaa ila ukuninnga misissortinnissaq antigen-testinik imaluunniit PCR-imik pingaaruteqarunnaartoq. Taama nalunaaruteqarneq sulinermik inuussutissarsiutillit kattuffianniit paatsuunganartinneqarpoq. Tassa siullermik oqaatigissavara, ulluni kingullerni pisut assut malinnaaffiuminaasimammata aamma uagutsinnut aamma tupinnanngitsumik ilaasortatsinnut assut malinnaaffiuminaassisimassapput, allannguutit sukkasoorujussuarmik ingerlammata. Ukua coronavirusimik tunillatsissimanerluni nammineq misissuutit poortaq ataaseq 40 koruuniniit qummut akeqartarput. Innuttaasulli tamarmik nammineq misissuutit pisiarinissaannut akissaqanngillat. Nammineerluni misissuutit pineqartut qaqugu SIK-p ilaasortaasa akeqanngitsumik atorsinnaalissaneraat kattuffik tusagassiutinut ippassaq nalunaaruteqarlutik apeqqutigaat. Nammineq misissuutit pingaaruteqarunnaartut ulloq naanngitsoq Naalakkersuisut tusagassiortunik ippassaq katersortitsineranni ilisimatitsissutigineqarpoq. Taamaattortumik ujartuiffigisimavarput qaqugu taakkua akeqanngitsumik kviktest ilaasortatsinnut agguaanneqassanersut. Kisianni maannakkut tassa paasitinneqarpugut kviktestilluunniit pisariaaruttut. Naalakkersuisulli suniarnersut SIK-p siulittaasuata Naalakkersuisunut apeqqutigaa. Naalakkersuisut sunaana anguniaraat flock immunity imaluunniit tamatta tunillatsinnissarput anguniarpaat, tamannalu anguniarneqarpat sooq taava kviktestit atorneqaqattaassappat imaluunniit pisiarineqaqattaassappat ilaasortatsinnut taamak akisutigisut. Maannakkullu tassa paasitinneqarpugut kviktestit aamma atortariaaruttut nakorsaanerup oqarneratut nuakkutta taava qularnanngilaq taava tassa coronartugut. Coronavirusimik tunillatsissimanerluni nammineerluni misissuutit pingaaruteqarunnaarneri pillugit Jess G. Berthelsen ima naggasiivoq. Soorunami ilaasortattagut eqqarsaatigalugit annertunerusumik aningaasartuutaarutissapput imaluunniit aningaasarpassuit taamaalillutik sipaassavaat, tassami eqqaamaneqartariaqarpoq ilaasortatsinnut 200 koruuniinnarluunniit annertoorujussuummat. Taamaattumik maannakkut alloriarneq Imatut paasivarput tassa ilaasortagut kvicktestertaassanngillat, pisiniaqattaassanngillat, kisianni aamma paasitinneqarpugut ippassaq tusagassiortunik nalunaaruteqarnermi aamma kvickterstit allaat pisariaaruttut. Taamaattuminngooq nuakkutta taava tassa nalunngiinnassavarput coronaerluta. Ilanngutassiamut tunngatillugu isumaginninnermut sulisoqarnermut nunamullu namminermut naalakkersuisoq Mimi Karlsen oqaaseqartinniaraluarparput, tamannali iluatsinngilarput. Coronamik tunillatsissimanerluni peqqinnissaqarfimmi misissueriaaseq PCR-imik taaneqartartoq tamanut periarfissaajuartariaqaraluartoq aqqusinermi naapitagut isummersorput. Nammineerlunimi misissuutinik pisinissaminnut kikkut tamarmik akissaqanngitsut pisiniarfiillu nunguutsiuarnerat inuit aqqusinermi naapitatta tunngavilersuutigaat. Coronamik tunillatsissimanerluni imaluunniit tunillatsissimannginnerluni paasissallugu pingaaruteqaraluaqisoq Qaqortumi aqqusinermi naapitagut isumaqarput. Tassa pingaaruteqartorujussuusoq malugisimavara. Uannut imminut eqqarsaatigissagimmi pingaaruteqartorujussuuvoq. Pissutigalugu uumalluttuugama taavalu uumatikka suliariterujussuarnikuullunga saniatigullu astmartaarlunga. Ja, paasissallugu pisariaqarpoq. Peqqinnissaqarfimmi coronamik tunillatsissimanerluni ima misissortissagaanni kikkut misissortissinnaanersut killilersuiffigineqalerpoq, pisariaqartitsivissortut kisimik misissortissinnaanngorlutik. Tamanna aqqusinermi naapitatta uggoraat. Uagutsinnut uggornarpoq annermik tunillaarusunnani ila nuallinni misigisimagaanni. Taanna nuanninngilaq, nakorsiarfissaqannginneq taamatut. Aamma inuit pisariaqartippaat paasissallugu ajorunnaarsimanerlutik. Sulisinnaanngoqqinniassammata, meeraq atuarsinnaanngoqqinniassammat. Ja. Maikinnguaq Petrussen ilinniartuugami imaaliallaannaq nammineerluni misissuissutinik ima ittunik 40 koruunilinnik amerlanaarlugit pisinissaminut akissaqannginnami PCR atorlugu misissortittarusukkaluarpoq. Ilinniartuunaalluni akissakilliarnarpoq kisianni tassa, ja, uanga akissaqanngitsutut taamatut nalilersinnaavara, akikikkaluarpat taamatut tusarlugu kisianni uanga isummanni naamik. Ai, soorlu annermut pensionistiusugut. Akissaqanngilagut 40 kronikuluunngortarami annermut januaarip maalinerani. Tunillatsissimanerluni nammineerluni misissornissamut atortorissaarutit ima ittut akissaatikinnerusunut agguaanneqassasut Naalakkersuisut siullermik neriorsuutigigaluarpaat. Tamannalu piviusunngortinneqanngimmat aqqusinermi naapitatta pakatsissutigaat. Pakatsinaqaaq taamatut neriorsuinerlunnerat. Neriuppunga taamaateqaqqissanngitsoq siunissami. Neriorsuigaangamik. Suuteqanngilagut maani. Brugsenimi peqaleraangamik ullup taanna ingerlaannaq nungoqqittaramik. Qanoq iliussuugut? Eqqarsarnaqaaq. Neriorsueriarlugit tamanna tunniussuuniarlugit tassanngaannartumik eqquseqataarpaa akilerlugit, akilersorlugit tuniniarlugit taanna eqqarsarnarpoq. Taamaammat Naalakkersuisut neriorsuinertik piviusunngortissagaat aqqusinermi naapitatta noqqaassutigaat. Oqaasiinnaassanngikkaanni Naalakkersuisut taanna piviusunngortittariaqaraluarpaat. Kvickterstit taakkua akeqanngitsumik tuneerarniarsigit. Tamatsinnut akissarsiagut apeqqutaatinnagit. Nunatta nakorsaanera Henrik L. Hansen coronavirusimik tunillatsissimavoq. Taama Sermitsiaq AG marlunngormat allaaserisaqarpoq. Nunatsinni nakorsaanerup coronavirusimik tunillatsissimalluni mailimi nammineerluni akisartumi paasissutissiissutigaa. Tunillatsissimaninili tupaallaatiginngilaa, imalu Sermitsiaq AG-mut oqarpoq. Nunatta inuisa amerlanersaat tunillanneqarumaartut oqaatigereernikuuara. Taamaammat uanga aamma eqqugaanera tupannartuunngilaq. Pissutsit taamaakkaluartut ajunngilanga, ullualuillu qaangiuppata suleqqilersinnaallunga naatsorsuutigaara, Henrik L. Hansen oqarpoq. Henrik L. Hansenip misissortinnissamut maleruagassat nutaat malikkamigit PCR-imik misissortissimanani erseqqissaatigaa. Tassunga taarsiullugu nammineq imminut misissuutit assigiinngitsunit pingasuneersut atorlugit imminut misissorsimavoq. Michael Thinghus ukiuni 11-inni Royal Greenlandimi pisortaaneroreerluni ingerlatseqatigiiffiup siulersuisuinik isumaqatigiissuteqarnermigut 2022-mi aasap ingerlanerani atorfimminit tunuassaaq. Aalisakkerinermik suliffeqarfissuaq tusagassiuutinut nalunaarummi taama allappoq. Thinghus 2010 2011-llu ukiup nikinneranni Royal Greenlandip aningaasaqarnikkut ingerlatsinikkullu ajornartorsiornerpaaffiani atorfinippoq. Ingerlatseqatigiiffillu kingorna pitsanngorsaavigineqarpoq aningaasaqarnikkut, niuernikkut ingerlatsinikkullu. Amigartooruteqarneq annertooq piffissap ingerlanerani annertuumik sinneqartooruteqarfinngorluni. Thinghusip 2022-mi juunimi 60-inik ukioqalertussap eqqarsaatigilluareerlugu atorfimmi nukissanik nutaanik pilimmik inuttalerneqarnissaa Royal Greenlandimut imminerminullu pitsaasuussasoq aalajangerpaa. Royal Greenlandimiinnera inuuninni nuannernerpaat ilagaat, Thinghus oqarpoq nangillunilu. Suliarisimasagut angusimasagullu tulluusimaarutigaakka. Royal Greenland suliffeqarfiuvoq ullumikkut patajaalluinnartumik inissisimasoq, sumut ingerlanissaminut nalorninngitsoq. Taamaammat ingerlatseqatigiiffiup siunissaa eqqarsaatigalugu isumalluangaarpunga, Thinghus oqarpoq. Timersornerup silarsuaani nuannersumik pisoqarpoq. Tassa Ukaleq Slettemark 20-nik ukiulik nunatsinneersoq ukiuunerani OL-ertoqarnissaanut danskit peqataatitassaanni normu 62-itut peqataassaaq. OL-imi sisoraatinik ooqattaasarluni unammeqataasussanngorluni. Ja, jeg har det helt fantastisk. Jeg glæder mig. Ukaleq Slettemark OL-imi unamminermi kisimiilluni 15 kilometerisut isorartutigisumik kiisalu naatsumut 7,5 kilometerisut isorartutigisumut unammeqataassaaq. Naatsunut unamminermi pitsaanerpaat 60-it ilaannut anngukkuni 10 kilometerisut isorartutigisumut unamminissamut anngutissalluni. Danmarkimi timersoqatigiit kattuffiat Danmarks Idrætsforbund tusagassiuutinut nalunaaruteqarluni taama allappoq. Ukaleq Slettemarkilu danskit erfalassuat atorlugu peqataassaaq. Taassuma Kalaallit Nunaat Danmarkilu sinnerlugit OL-imut peqataanissani nuannaarutigaa. Alle lande sender deres bedste konkurrenter, så jeg er meget Nunat tamarmik unammisartutik pitsaanerpaat peqataatittarpaat, taamaammat maniguuppunga. Ilinniariartorlungalu tappavunga peqataajartussaanga. Soorunami sapinngisara tamaat sukataassaanga pisinnaasaralu annertunerpaanngortinniarsarissavara. Kisianni pingaarnerpaatut peqataasut allat isumassarsiffigiartorlugillu ilinniarfigiartussavakka. Ukiuunerani OL-imi Danmarki sinnerlugu unammeqataasussat 62-iupput. Timersuutit assigiinngitsut tallimat unammissutigineqassallutik. Ukaleq Slettemarkilu peqataanissamini anguniagaqarpoq. Jeg har en målsætning om at kvalificere mig. Ingerlaqqinnissara anguniarpara, tamannalu angusinnaavara naatsumut unamminermi pitsaanerit 60-it akornanniikkuma aammalu ooqattaasarnermi tamakkerlugit eqqorukkit. Tamannalu ullugissaaruma angusinnaavara aamma anguniarpara. Kisianni sakkortussaqaaq. Ukiuunerani OL-erneq Kinap illoqarfiisa pingaarnersaanni Beijingimi februaarip ulluisa sisamaannit februaarip ulluisa 20-ata tungaanut ingerlanneqassaaq. Ukaleq Slettemark maanna Italiami sungiusaleruttortoq januaarip 31-anni Beijingimut aallassaaq. Danmarkip ukiuunerani OL-imut peqataatitai aatsaat taama amerlatigipput. Illup iluani arsaannerup silarsuaanit naggasiuteqassaagut. Tassa kalaallit arsaattartut kattuffianni KAK-mi illup iluani isikkamik arsaalluni futsalimik nunatsinni unammersuarnissat sumiissanersut aalajangiiffigineqaqqammerput. Naallu covid-19 nunatsinni sumiiffinni arlalinni tuniluukkaluartoq KAK pissartanngorniunnerit ingerlanneqarnissaannut neriuuteqarluarpoq. Oqaluttuarisaanermilu siullermeerlutik Tasiilami inuusuttuaqqat nunatsinni pissartanngorniuttussanngorput. Assaa marluk tulleriit akulloqqullugit. Timersortarfinniarsarneq futsali nunatsinni ukiuni kingullerni aallulluarneqartut ilagaat. Ukioq mannalu ukioqatigiiaat U15-iniit utoqqasaat ilanngullugit nunatsinni pissartanngorniunnerit illoqarfinni tallimani ingerlanneqassapput. Aalajangiinerni apeqqutaasarput kikkut aaqqissuerusullutik saaffiginnissimanersut. Taava sinerissamiittut timersoqatigiiffiit, peqatigiiffiit nassuissivigisarput kikkut soqutiginninnersut aaqqissuerusunnerlutik. Taavalu akissuteqartut imaluunniit saaffiginnittut aallaavigalugit katersoriarlugit naleersorneqartarput qaqugu sumilu ingerlanneqassanersut. Aatsaavissuaq Nunatta Kangiani Tasiilami nunatsinni pissartanngorniuttoqartussanngorpoq. Nukappissami U15-it pilersaarutit malillugit aprilip aallartisimalernerani Tasiilami ATA aaqqissuisoralugu pissartanngorniutissapput. Tassa siullermik Tunumiut aaqqissuerusullutik siullerpaamik ilaallutik qinnuteqarnikuupput, saaffiginninnikuupput. Taava soorunami angalaniarnerup aamma taakkua unammillernarsinnaasui eqqarsaatigineqarnikuupput. Kisianni siammasissumik aaqqissuisarnissaq taanna aalajangiunneqarnikuugami taavalu nuna tamakkerlugu peqataatinnisarnissaq siunertarineqarluni taava aamma qujavugut aamma pissagavugut Tunuminngaanniit ATA saaffiginnimmata neriullutalu aamma iluatsikkumaartoq. Aamma immikkut maluginiarneqarsinnaasut ilagaat ukiorpassuarni Paamiuni isikkamiarsarluni nunatsinni pissartanngorniuttoqanngereersoq angutit inersimasut Paamiuni pissartanngorniuttussanngornerat tamannalu KAK-mit nuannaarutigineqarpoq. Soqutiginartorujuuvoq pissanganarlunilu ukiut arlallit susoqarnikuunngitsut angutit eqqarsaatigalugit. Taamaammat neriuppunga aamma kajumissusermik piumassutsimillu tunisisaarumaartut taamatut sumiiffikkaartut immikkoortillugit ingerlanneqartalernerani. Maanna piffissami nunatsinni aatsaat taama coronavirusi tuniluutsigaaq. Sumiiffinnilu assigiinngitsuni tunillaassuisoqarpoq. Taamaakkaluartoq Kalaallit Arsaattartut Kattuffiat neriuuteqarpoq qangatut isiginnaartut amerlassusaat killilersorneqanngitsut ataatsimoorfiulluartunillu unammersuartoqassasoq. Massakkut isiginnaartoqarsinnaalluni killilersuuteqanngitsutut nalinginnaasutut ilisimasatsitut ingerlasoqarnissaa malillugu pilersaarusiorpugut. Taava soorunami sillimaffiginnassavarput qanillereeraluartoq arlaannik pisortat aalajangiissappata, killilersuilissappata tassani plan B, periusissaq allaanerusoq atorlugu pissartanngorniunnerit aaqqissuunneqarsinnaaneri taanna aamma sillimaffiginnassavarput. Illup iluani futsalerluni nunatsinni pissartanngorniunnernut klubbit peqataarusuttut KAK-p nittartagaani immersugassamik aallersinnaapput. Taannalu februaarip sisamaat nallertinnagu immersorneqariissasoq Kaassannguaq Zeebip ilanngullugu oqaatigaa. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi malinnaavigineqarsinnaapput. Ajunngikkisi sapaatip akunnera naalluarisiuk.